On va parler de la vidéo qui a pour objectif de nous donner des informations sur l'hydraulique. Donc, bien sûr, l'hydraulique est déjà réfléchi concernant le VRT, l'assainissement, le chantier. Donc, on va essayer dans cette formation de travailler sur l'hydraulique. Bien sûr, Inch'Allah, on va faire des séries de formations, des séries de vidéos. Les vidéos, on va faire une formation كاملة. Donc voilà le programme de formation. Donc on va travailler sur une généralité. Après, on va regarder les besoins dialogue. Après l'hydrostatique. Numéro 4, l'application fondamentale de l'hydrostatique. Numéro 5, notion de viscosité. Numéro 6, hydrodynamique. Numéro 7, calcul des terres de charge. Numéro 8, l'écoulement et la jauge. L'écoulement à surface libre et l'écoulement dans les orifices. Les agitages et les déversoirs. Voilà le programme de formation. Inch'Allah, on va travailler dans ce vidéo-là sur la généralité. Après, on a besoin en eau. On va dire que chapitre une science. Bien sûr que la formation, on va faire la partie pratique, la partie théorie. On va faire des exercices. هذا الإكساس اللي يكون إن شاء الله دي براتيك راح نخدموها. يعني إذا شي غنحتاجو تنفليغيو روبيتشيل ولا اللي غنحاولو إن شاء الله نطبقو. دونك أول حاجة غادي نشوفها إن شاء الله سيغ في هذا الجينيراليتي هو نحاول نعرفو شنو هو الهيدروليك. دونك الهيدروليك c'est la science ou bien c'est la technique, donc c'est une science ou bien c'est une technique. C'est une technique qui a pour objectif d'étudier l'eau. Donc on a l'eau. Donc l'hydraulique c'est la science ou bien la technique qui a pour objectif d'étudier l'eau. On y a fait deux cas. Il y a l'eau statique ou là, l'eau dynamique. يعني إما غادي يكون ستابل بحال لوكا مثلا ديال الشاطوطو ولا غادي يكون موفمون حالة حركة ولا حالة سكون. Donc, l'hydraulique, c'est la science ou bien la technique qui a pour objectif d'étudier l'eau dans l'état statique ou bien l'état dynamique. Donc, on a l'hydrostatique. L'hydrostatique, c'est la science qui est là. On a l'hydrodynamique. L'hydrostatique, maintenant, on a في l'étude des barrages ou bien des châteaux d'eau. Donc, on a les bises ou bien les conduites. Les conduites, voilà. Donc, dans ce cas-là, on a la science qui a pour objectif d'étudier l'eau. C'est la science ou bien technique qui a pour objectif d'étudier l'eau dans l'état. Donc assez bien que statique que dynamique. يعني هذا واحد العلم اللي خصنا فيه هو نديرو فيه الدراسة ديال سي analyse, décrire et expliquer. Sur un carreau, des phénomènes ou bien des propriétés. Bien sûr, on a des lois. وهذه اللغة غادي يجيو إما من دي لوا يعني ميكانيك من دي سيونس ميكانيك ou bien chimie ou bien
thermodynamique. Voilà. Donc, l'hydraulique, c'est la science, ou bien la technique, qui a pour objectif d'étudier l'eau, donc assez bien statique que dynamique, qui a pour objectif d'analyser, ou bien d'écrire, ou bien d'expliquer des phénomènes, ou bien des propriétés qui s'appliquent, ou bien un thème des lois, j'ai une science mécanique, chimique, thermodynamique. Voilà, c'est une définition de l'hydraulique. يعني باش نتعرفوا على الموضوع. دابا غادي نمشيو لو بوزوان ديالو. ملي كنبغي نحدد واحد البوزوان ديالو، دونك حنا باقيين في لو شابيتر نيميرو 1 اللي هو في généralité, bien sûr, sur le droit. Donc, maintenant, vous avez besoin également, c'est la qualité. C'est la quantité. La quantité. ملي كنقول لا كاليتي علاش؟ لانه الا بغيت واحد المو الا بغيتو واحد التجمع سكني يعني بور لابيتاسيون ماشي هو بور لاغريكول. بور لاغريكول ماشي هو pour l'industrie. Les critères du choix de l'eau, les rémunérations pour l'habitation, bien pour l'humain, mais si on voit les critères de qualité de l'eau pour l'agricole, mais si on voit les mêmes critères pour l'industrie. Donc, il y a une différence. Dans l'agricole, les choses ça dépend de la culture. On va l'information des délégations. Donc, dans les prochaines vidéos. Donc, ça dépend de la culture aussi. L'industrie. Donc, les critères de choix de l'eau, ça dépend de l'usage privé. Donc, une l'eau, ça dépend de l'usage privé. Par contre, نشوفوا دابا لا كونتيتي خصك تدوي على ديل انظري مثلا دونك كنتي غدوي على لا كونتيتي خصك تدوي على ديل. دونك الديل شنو كيساوي؟ تيغنشكل واحد لو كوندويت هو هذا سي كوندويت. سي كوندويت وهنا عندنا واحد لا سوبرفيسي بيان سور هذه سيرفاس. دونك لا بغينا نحسبو دي بي غادي نقولو دي بي هو لا كونتيتي دو ديفيزي سير واحد لو طون. مثلا عندنا واحد الكوندويت كيخرج 2 متر كيب بار اور، غادي نقولو هذا سي دي بي. هذا الكوندويت كيخرج لنا 2 لتر مثلا 2 لتر بار اور مثلا، ولا 5 لتر بار اور، ولا دونك فوالا دي بي هو لا فوليوم، هو لو فوليوم ديفيزي سور دفع تي، يعني هو لو فوليوم ديفيزي بار لو طون. دي بي سي لو فوليوم ديفيزي بار لو طون. وشنو هو لو فوليوم؟ لو فوليوم هو هاد لا سوبرفيسي فوا هاد لونغور فوا ال. دونك ممكن نقول بان لا فوليوم هو لا سيرفاس فوا ال من هنا لهنا فوا لا سوبرفيسي ديفيزي سور دو باتي.
j'ai déjà que la vitesse, il y a la distance L divisée sur 2T. Donc là, je peux remplacer L sur 2T par V, la vitesse. Donc, égale S fois la vitesse. يعني هنا غنخرج بأنه dV égale le volume divisé sur delta T égale la superficie fois la vitesse. Voilà. هذا هو le dV d'eau. D'abord, غادي نمشيو le cycle. Si vous avez noté ça, on va travailler maintenant sur le cycle d'eau. Voilà. Donc, بالنسبة للسيكل ديالو أول حاجة تكون عندنا البريسيبيتاسيون، يعني لا بلوي. بريسيبيتاسيون. من بعد ملي كتجي لا بريسيبيتاسيون يا إما المغرب حاصل لنا شكل ديال لاك أو بيان دي ريفيير، ولا كيجي تحت الأرض دونك شكل ديال لانفلتراسيون أو بيان هنا مثلا نسميوها لاك او بيان ريفيير. هذه غنسميوها نار فرياتيك، فرشاة مائية. هذا هو البحر. دونك فوالا هنا هذا لو تيب دو ديالو غنسميوه لو رويسيلمون، هو اللي كيبقى، ولا نسميوه لو سيرفاس، غنسميوه لو دو سيرفاس، الماء اللي كيبقى فوق الارض. عاد كاين واحد لو كيابسوربي بابونسيون غنسميوه لو دانفلتراسيون. انفلتراسيون. وغادي يكون عندنا واحد لا كونتيتي ديالو اللي هو تبخرات، اما من الطبيعه يعني من لوصو من المنيت او لا من الاشجار ظاهره الضوء لو فوتوسانتيز. دونك هنا هذا غنسميوه ترانسبيراسيون، وهذا غنسميوه ايفابوراسيون. Donc transpiration par les arbres ou bien les végétales, ou l'évaporation, il y a de l'eau de surface, il y a le phénomène de l'évaporation par la chaleur. Il y a l'infiltration, il y a le Voilà. Donc, quand on dit, la précipitation, il y a P, ou le ruissellement, R, ou l'évapotranspiration T, l'évaporation E, l'infiltration A. Donc, on va dire que la précipitation, c'est le ruissellement plus l'infiltration plus transpiration plus l'évaporation. Voilà. Il y a le bilan. Quel est le problème? Le problème, qui précisément fait transpiration ou l'évaporation. C'est difficile de calculer avec l'eau. Donc, je vais dire, là, je vais l'évapotranspiration, il y a transpiration plus l'évapotranspiration. Donc, le bilan sera le ruissellement plus l'infiltration plus l'évapotranspiration. Voilà. هادشي اللي غنخدمو في لي تيب ديال لي بارات. ان شاء الله في البروشين فيديو غنستعملو هاد لي فورمول دونك اللي في ميزور كالكول. لو
l'hydroésilement قلنا فيها لي لاك مع لي ريفيير غنستعملوها حتى هي مهم فيزيك جايين. لو دافيلتراسيون هي الفرشاة المائية دونك هي تتحسب عاد ديال الترانسبيراسيون كيتجمع. فوالا دابا غادي نمشيو لو اللي كاين في البلانيت. دونك لو دونك هاد لابارتي صراحه مهمه بزاف. علاش؟ حيت غنعرفو شنو واقع، بهاد المعنى غنعرفو شنو واقع. دونك هاد لابارتي تري امبورطون فيها دي انفورماسيون. دونك لو دون لا بلانيت فيه تينقسم على دو بارتي، كاين لوسيان وكاين لو دوس. يعني المحيطات شحال كدير؟ لوسيان كدي 97%. فوالا يعني البريسيبيتاسيون ديال الماء اللي كيمشي للوسيان ما كيمشي 97%. المحيطات يلاه كدي 3%. اسمحوا لي لوسيان كيدي 97% وتبقى هاد الاراضي ولا هاد البر كيتسمى وكيدي 3%. دونك هذا لازم كيدي 3%. هنا كنعرف الاهميه ديالو. غير القضيه هذا حتى هو غادي يمشي. دونك علاش؟ لان عندنا دي لابوغاسيون. دونك بالنسبه للودوز عندنا 3%. هذيك 3% فيها لي كلاص وفيها لو سوتيران يعني دانفلتراسيون وفيها لو دو سيرفاس يعني الهيدروسيلمو وفيها لي زوطخ. دونك لي كلاص كيديو 1.72%. لي سوتيران كيديو 1.71%. لو سيرفاس كدير 0.01%. لو ريسك كيتفرق هنا بحال لي زوبيرو وهادشي. دونك فوالا هنا كيبان لكم بان كاينه واحد الكونتيتي دو لو تري امبورطون. راه 97% كلها كتمشي لي زوسيان. يلا 3% هي اللي كتصنع، وهاد 3% فيها لي غاز فيها لي سوتيران فيها لي سيرفاس. دونك هادي يعني انفو. لو بروبليم ديال الريشوفمون دو بلانيت هذا تو سان بروبليم انه واحد لا كونتيتي دو تري امبورطون سو ريشوف. ما كنت لا نمشيو دابا لا بارتي. نمشيو دابا لي بروبريتي دو لو. Donc, je vous quelques grandeur de l'eau. Première chose à savoir, c'est le symbole. Le symbole de l'eau, H2N. Désolé, ou H2O. Donc, c'est les choses à faire, ou la masse molaire. La masse molaire, il y a 18. غتبقى لنا عاوتاني لا ماس فوليميك. لا ماس فوليميك هي كتساوي 1000 كيلوغرام بار متر كيوب اللي هي واحد غرام بار سنتيمتر كيوب. غتبقى لنا البوا. Le poids volumique. Le poids volumique voit le poids sur le volume. Donc, voit 10 à la puissance 4 newtons par mètre cube. On a la densité. La densité, c'est 1.
علاش؟ لان الغونسيتي هو لو بوفوينيك ديال ليليمون، يعني اللي كدير ليتيد على لو بوفوينيك ديال ريفيرونس. حنا عندنا بور ريفيرونس هو لو، ديما الا كان عندك ليكيد هو لو، الا كان عندك غاز هو لا. حنا عندنا نمبر هذا هو وجدنا مع الاذان. نكمل ان شاء الله لا بروشين فيديو.